Aloha mai kākou e nā poʻe aloha nui i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mahalo no ka hele mai ʻana i ka hui ʻana me mākou ma kēia papa, ʻo ia hoʻi ka papa o o ke kula Kāpaki. Um, mahalo i ka hoʻolohe ʻana i ka leo nahenahe, i ka ʻōlelo nani nō ma kēia mahina ʻōlelo Hawaiʻi, um, i ka lohe ʻana i ka ʻōlelo makuahine, um, iā mākou e aʻo a e pili ana i iā Iesū a nā hemolele a ma kēia kau hou, ka makahiki 2023, um, aʻo mākou a heluhelu mākou i ka puke hemolele ʻo ia hoʻi ka puke Kauoha Hou. No laila, um, i kēia lā, kēia ahiahi, a e aʻo ana ʻo Pōmaikaʻi iā mākou, a nāna nō e hoʻolauna aku i ka haʻawina, a e hoʻomaka ana i ka papa me ka pule a na Keliʻikanoe e pule no mākou i kēia ahiahi. Keliʻikanoe. ʻAe, e pule kākou. E ko mākou Makua i loko o ka lani, ke hoʻonani a hoʻomaikaʻi aku nei mākou iā ʻoe i kēia lā Kāpaki. Mahalo mākou iā ʻoe no nā pōmaikaʻi a pau. A mahalo mākou iā ʻoe no ka waiho ʻana i kēia palapala hemolele na mākou a no ka hiki iā mākou ke aʻo e pili ana i kāu keiki a me kona ʻano hoʻohālike no mākou, a he nonoi kā mākou iā ʻoe hoʻopōmaikaʻi a i ke kumu o kēia i kēia uh, haʻawina nei ʻo Pōmaikaʻi a, a e hoʻopōmaikaʻi pū uh, iā mākou uh, no ka holomua ʻana ma ma kēlā lā kēia lā. A ke pule aku nei mākou iā ʻoe ma ka inoa o ka Haku, ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo Keliʻikanoe e Pōmaikaʻi. E hoʻopōmaikaʻi iā mākou me kou haʻawina. Aloha kākou. Oh, e hele aku ʻoe me Daddy. Kala mai kaʻu pēpē. Auē, okay. Um, e... And full screen. Present. Maikaʻi, hiki ke ʻike? Okay, mahalo. ʻAe, no laila, um, ʻo kēia ka pule, ka haʻawina no ka pule, um, ka lā ʻeono a i ka 12 o Pepeluali. Um, pili i ka puke ʻo Ioane a ka mokuna ʻelua i ka ʻehā. A ua koho wau i um, kēia mau moʻolelo, he mau moʻolelo ko kēia mau um, mokuna, a ua koho wau i kēia mau mea ʻekolu, um, a pili ia i ka wai. Um, a me kēia manaʻo o ka wai ola. A he aha ia mea ʻo ka wai ola? Um, no laila, e nānā ana kākou i ka hana mana mua a me ka manaʻo ka hānau hou ʻia o kākou a me ka wai ola, ʻo Iesū ka wai ola. E kala mai, Kaliiki. Kala mai kaʻu mau keiki ʻelua. Hele aku. Okay. Um, no laila, e, um, inā hiki ke heluhelu i kēia mau paukū, um, e, e Keliʻikanoe, hiki iā ʻoe ke heluhelu i ka ʻekahi, i ka ʻelima, a laila e Kehau ka ʻeono i ka 11? Mahalo. ʻAe, hiki. I ke kolu o ka lā, he ʻahaʻaina male ma Kāna i Galilaia. I laila nō hoʻi ka makuahine o Iesū. Ua ʻōlelo ʻia ʻo Iesū a me nā haumāna āna e hele i ua ʻahaʻaina male lā, a nele i ka waina, ʻī akula ka makuahine o Iesū iā ia, ʻAʻohe o lākou waina. ʻŌlelo maila Iesū iā ia, E ka wahine, ʻo ke aha lā iā ia kāua? ʻAʻole i hiki mai koʻu manawa. ʻŌlelo akula kona makuahine i nā kauā, ʻO ka mea āna e ʻōlelo mai ai iā ʻoukou, ʻo ia kā ʻoukou e hana ai. E waiho ana ma laila nā ipu wai pōhaku ʻeono, no ka hoʻomaʻemaʻe ʻana o ka poʻe Iudaio, he 27, he 40 paha nā galani e piha ai kā kekahi, kā kekahi. ʻĪ maila ʻo Iesū iā lākou e hoʻopiha i nā ipu wai i ka wai. Hoʻopiha iho lākou i ua mau mea lā a piha loa. ʻĪ mai hoʻi ʻo ia iā lākou e hoʻokahe mai ʻānō, a lawe aku i ka luna ʻahaʻaina, a lawe akula lākou. A i ka hoʻāʻo ʻana o ka luna ʻahaʻaina i ka wai i hoʻolilo ʻia i waina, ʻaʻole ʻo ia i ʻike i kahi i loaʻa ai. ʻO nā kauā nāna i hoʻokahe ka wai, kai ʻike, kāhea akula ka luna ʻahaʻaina i ke kāne male. ʻĪ akula iā ia, Lawe mua mai nō kēlā kanaka kēia kanaka i ka waina maikaʻi, a nui ko lākou inu ʻana, a laila i ka waina ʻino, ua mālama kā ʻoe i ka waina maikaʻi a kēia manawa. Hana ihola ʻo Iesū i kēia hana mana mua ma Kāna i Galilaia, a hōʻike aʻela ia i kona nani, a manaʻoʻiʻo akula kāna poʻe haumāna iā ia. Mahalo. ʻAe, no laila, um, ʻo kēia ka ka hana mua, a ka hana mana mua um, o kona um, he aha ka huaʻōlelo? Um, no kona aʻo ʻana ma pehea ministry, pehea e ʻōlelo ai iā ministry. Akā, ma o kona um, ʻae, kona hoʻomaka ʻana uh, kēia. Um, A hoihoi kēia no ka mea, um, he mea, he, he mea kēia na kona makuahine i noi ai um, e, e hana, a, akā ʻōlelo ʻo ia, ʻaʻole i hoʻomaka kaʻu hana, um, eia naʻe, e, e hana nō wau um, nou e kuʻu māmā, ʻeā. Um, a no laila, ʻo kēia kekahi mau nīnau, inā aia ʻoe ma laila a ua ʻike maka ʻoe ia hana mua, a kēia hana mana, um, pehea kou manaʻo no Iesū? A A laila, he aha kāu i aʻo ai mai kēia hana mana mua? Um, ʻae, he manaʻo paha ko kekahi? Inā aia ʻoe ma laila a ʻike ʻoe i kēia mea, he aha, pehea kou manaʻo, kou naʻau, a laila, he aha paha kekahi mea i aʻo ʻia mai kēia um, hana mana mua? He manaʻo koʻu. Um, mahalo wau i kona laʻana. Um, kona laʻana he, he, he keiki kāne ʻo ia kekahi. Um, he makuahine um, kona. Um, a ua A ua hoʻolohe, ua makemake ʻo ia e kōkua i kona makuahine um, me kēia, uh, kēia mau lā, he mau keiki kāne kaʻu. Um, nui Aloha nui wau iā lākou, akā nui kā lākou hoʻolohe ʻole. A ma hope o he mau mahina, mau makahiki, ʻōlelo kekahi o lākou iaʻu, Oh, kūpono paha koʻu hoʻolohe ʻana iā ʻoe. ʻO ia hoʻi, ʻae, no ka mea, he wahine akamai wau. Um, akā mahalo wau i kona laʻana e hoʻolohe i kona makuahine me ka ʻike ʻaʻole kēia ka wā, kona wā e hōʻike aku. Akā ma muli o kona um, aloha nui i kona makuahine, uh, maliʻa paha nā poʻe kekahi ma kēlā pāʻina, um, ua ua kōkua nō. No laila, uh, mahalo wau i kona laʻana he keiki hoʻolohe makua. ʻAe. Ma ka, mahalo e Leone, a ma ka ʻaoʻao o ka, uh, ka nānā ʻana aku i ka makuahine, ka nui o kona manaʻolana, manaʻoʻiʻo i kāna keiki e hana nō, e hoʻokō i ana uh, ke noi āna. A, a, yeah, no laila, ua ʻike ʻia ka manaʻoʻiʻo, ka pilina maikaʻi ma waena o ke keiki a me kona māmā. A, a iaʻu, inā aia paha wau ma laila ma ia wā, koʻu manaʻo mua, pūʻiwa ana, a manaʻolana ʻaʻole ana wau kēlā ʻano poʻe hauwalaʻau. A akā hoʻāʻo paha e nānā, e noʻonoʻo, no, no ka mea, ʻo wau kēlā ʻano poʻe noʻonoʻo nui. Um, uh, akā, akā naʻe, inā uh, ʻo wau ma laila, manaʻo wau e mahalo ʻia ana i ke Akua um, no kēlā pōmaikaʻi o ka hiki ke hoʻopiha ka waina no ka pāʻina. ʻAe. A, a, yeah, no laila, ʻo ia paha kekahi manaʻo mua e, e manaʻo ai ma ia wā. ʻAe, inā, inā ʻike maka wau i kēia hana, kāhāhā paha. A ʻo ka hoʻolilo ʻana, ʻo ka, ʻo ka lilo ʻana o ka wai i, i waina, he mea, he mea kūikawā. Um, akā, ʻo kēlā ka hana a Iesū ma ia wā, ʻo kona hōʻike ʻana i ka poʻe, um, hilinaʻi iā ia, hahai iā ia i nā hana mana, a pēlā nō lākou i i uh, hōʻoia ai e hoʻomau i ka hahai ʻana iā ia, a no ka hoʻomau ʻana i ka i ka haʻi ʻana i ka moʻolelo no Iesū. Um, a no kēia wā, um, no kākou i kēia au, ʻaʻole paha ʻo ia e kū ana i mua o kākou a e hana ana i kēia mau hana mana a ʻike maka kākou, akā, aia nā hana mana i mua o kākou ma kekahi ʻana, ʻano, a e hōʻoia ana i ko kākou hilinaʻi ʻana a hahai ʻana iā Iesū e like me nā haumāna o, o kona wā. Pololei. Mahalo. Um, ʻae, a ʻo, ʻo kaʻu i aʻo ai, um, ʻike nō ʻo Maria uh, i, i ka, um, ka mana nui o kāna keiki. Yeah, ua ʻano walaʻau nui mākou um, ma ka hoʻomaka ʻana o kēia makahiki. um, no ko Maria hilinaʻi ʻana a kona ʻike ʻana um, ʻo, ʻo kēia nō um, ʻo ka Mesia, no laila, ʻano hoʻoikaika ʻia kēlā manaʻo ma o kēia moʻolelo. Um, ʻae. E, a laila, um, ʻo ka moʻolelo ʻelua, um, aia ma Ioane mokuna ʻekolu, um, ka paukū ʻekahi i ka 21, a pili kēia i ka walaʻau ʻana me Nikodemo, um, ʻo Nicodemus hoʻi, um, he uh, Pharisee ʻo ia, no laila he ʻano luna ʻo ia um, ma luna o ka poʻe Iudaio ma ia wā. A walaʻau ʻo ia me Iesū, a, a ʻōlelo ʻo Iesū i kēia paukū, uh, kēia manaʻo, inā hiki iā ʻoe ʻAnakē Leone ke um, heluhelu i ka paukū ʻelima. ʻAe. ʻŌlelo maila ʻo Iesū, ʻOiaʻiʻo, he ʻoiaʻiʻo kaʻu e ʻōlelo aku nei iā ʻoe, inā e hānau ʻole ʻia ke kanaka i ka wai a me ka ʻUhane, ʻaʻole e hiki iā ia ke komo i loko o ke aupuni o ke Akua. Mahalo. Um, no laila, ma, ma, ma hope o kona hoʻopuka ʻana i kēia a nīnau ʻo Nikodemo, uh, pehea lā e hānau hou ʻia, hiki i ke kanaka ke hoʻi hou i ka pūʻao o ka makua a hānau hou ʻia, a ʻōlelo, ke, ʻōlelo ʻo Iesū, um, he hānau kēia uh, i ka wai, um, he hānau ia o ka ʻuhane, uh, um, no laila, ʻaʻole he hānau uh, kino, ʻeā. Um, no laila, ua hāpai ʻia kēia manaʻo ma ka puke ʻo Come Follow Me, um, No ke aha he ʻōlelo hoʻohālike, ʻo ia hoʻi he metaphor, um, maikaʻi ka hānau ʻana no ke komo ʻana i ke aupuni o ka lani. So, he aha ka pili o ka hānau ʻana i ke komo ʻana i ke aupuni o ka lani? Pehea e i pili ai? Um, A laila ʻo ka nīnau ʻē aʻe, pehea, pehea kākou e hānau hou ʻia ai? Um, no laila, he manaʻo paha ko kekahi no kēia, pehea i, i like ai ka hānau ʻana i ke komo ʻana i ke aupuni o ka lani? He manaʻo koʻu. Oh, um, ke hele mākou i ka um, hale pule kēlā me kēia uh, Lāpule um, no ka poina wau ka huaʻōlelo i nā manawa a pau sacrament, ka ʻai ʻana i ka palaoa a me ka wai. He aha ka huaʻōlelo Keliʻikanoe? ʻAha ʻAina a ka Haku. Ka ʻaina a ka Haku, mahalo nui. Um, pēlā nō kekahi, akā ua noʻonoʻo wau um, e like me ko ka nīnau, um, ua noʻonoʻo wau e pili ana i nā keiki um, ʻoiai he mau kumu mākou, um, a hiki ke ʻike me nā kamaliʻi ke aʻo aku, um, ke aʻo lākou, aʻo lākou ma o ka um, hoʻolohe ʻana a ka ʻike ʻana a i nā mea i hana ʻia i nā manawa a pau i he mau manawa. Um, no laila, noʻonoʻo wau inā hiki iaʻu ke ʻike, ʻaʻole wau heluhelu i kaʻu mau puke hemolele i nā manawa a pau. Ua heluhelu wau i ka puke. Um, Molemona no ka manawa mua loa i ʻelima makahiki i hala. ʻO ia wale nō koʻu manawa mua i heluhelu um kēlā puke holoʻokoʻa. No laila, um, ʻaʻole wau ʻike i nā mea he nui pili iā Iesū, pili i nā ka ʻeuanelio a pēlā aku ma waho o nā mea i aʻo ʻia ma ka hale pule. Um, ua noʻonoʻo wau, um, aia ʻaʻohe ua kamaʻilio wau me koʻu hoa, ʻaʻohe oʻu hōʻike manaʻo. Nānā wau i ka hōʻike manaʻo a kuʻu mau mākua, kaʻu mau kumu. Akā, um, aloha nui wau i ke Akua, alohe, aloha nui wau iā Iesū, um, ʻike wau i kēlā, ʻōlelo kuʻu hoa iaʻu. Ma laila nō kou hōʻike manaʻo, um, akā, ua makemake wau e ʻike i nā mea ʻē aʻe, um, ʻike i nā kupaianaha, ʻike i nā moʻolelo. Um, ua aʻo ʻia mākou, um, ke aʻo nei mākou i nā haumāna ʻē aʻe, he mea um, kūpono ke aʻo ʻana i nā moʻolelo a pēlā aku e pili ana i nā kūpuna a pau. Akā, inā ʻaʻole wau e hana maʻamau a noʻonoʻo wau, ke walaʻau nei wau e pili ana i ka ʻike e pili ana ke ola o Iesū a me ka ʻeuanelio, kēia mea kikoʻī. No laila, inā ʻaʻole wau heluhelu pinepine, ma waho o I Nephi having been born of goodly parents, he mau manawa, um, like paʻa kēlā iā mākou a pau ma muli o ka heluhelu mau, heluhelu mau, akā pehea nā mea ʻē aʻe? No laila, ua ʻike wau, um, iaʻu i aʻo, um, ua ʻike wau i kekahi momi waiwai a mea hou loa iaʻu um, i nele iaʻu ma mua. No laila, ʻo ka hana hou ʻana e like me ke aʻo ʻana a ke keiki um, i nā mea, i ka heluhelu ʻana, i ka noiʻi ʻana i hiki ke ʻimi, a iaʻu pēlā nō wau e pili a hānau hou, i pili ai me Iesū a ke Akua a hānau hou um, i ʻano like koʻu ola um, me ka hahai ʻana iā ia. Maopopo. Mahalo. Mahalo. He manaʻo kou. Kala mai, ua makemake e hāpai ʻia kēlā manaʻo o ka bapekiko ʻia kākou kēlā ʻano hana o ka hoʻoluʻu ʻia ke kino ma lalo o ka wai kohu a make ʻeā o nā hemahema a pau o ke kanaka a laila ke ala hou ʻia a a kū me ka manaʻo ma ke ʻano he hānau hou o ke kanaka a ʻo ia nō ka ʻīpuka e komo ai ma ke aupuni o ka lani. No laila, um, inā ua hana ʻo Iesū kekahi kanaka hemolele i kēlā ʻano ma ke ʻano he laʻana no kākou, ua hana um, no kākou kēlā, ua he, he kuleana no ke komo ʻana i ke aupuni o ka lani, akā he koho kekahi, ʻeā. Um, ʻae, no laila, ka nani o kēlā ka uh, ma hope o ka hānau hou ʻia ma o ka bapekiko e like me kā Leona i, Leone i ʻōlelo ai ka um, ka hiki ke hoʻi i ka hale pule i kēlā me kēia um, hale, kala mai, kēlā me kēia Lāpule no ka ʻai ʻana ma ka ʻaha ʻaina o ka ha a ka Haku, kohu a mea lā he he ʻano hoʻomaopopo, hoʻomanaʻo i nā berena a kākou i hana ai. No laila, he he um he nani kēia ka hiki ke hoʻomaopopo mau i. ka, well, no ka mea, noʻu iho, ua bapekiko ʻia wau iaʻu e piha ana ʻewalu makahiki ma koʻu lā hānau o ka makahiki ʻewalu no laila, mau makahiki aku nei kēlā ma luna aʻe o 40. Um, akā naʻe, no ka hiki ke hoʻomaopopo nā, nā berena ma ia hanana ma ka hele ʻana i ka hale pule a hoʻomanaʻo, e hoʻomanaʻo mau ʻia ana ʻo Iesū a hoʻāʻo hana maikaʻi. He kōkua kēlā i ke kanaka poina mau e hoʻomaopopo i nā mea e pono ai. No laila, ʻo ia nō koʻu manaʻo. Mahalo. Mahalo. ʻAe, um, a ua noʻonoʻo wau ʻo ka hānau ʻaʻole he mea maʻalahi, ʻeā, uh, no ka makua, akā no ke keiki kekahi, ʻeā, ʻōlelo ʻia he mea he mea paʻakikī loa no ke keiki, ʻeā, pono ʻo ia e puka i, mai kēia wahi liʻiliʻi, um, a ʻo kēlā mīkā, ʻeā, ma, ma kona puka ʻana, um, he kōkua ia i ke keiki, ʻeā, a laila, akā he, he hana nui kēlā. Um, no laila, ʻo, ʻo ko kākou hānau hou ʻana ma ka ʻuhane, ʻaʻole paha e maʻalahi, ʻeā, paʻakikī, he, um, he pono e lilo i mea hou, ʻeā, e, e lilo ka ʻuhane i um, mea hou i loko o Iesū. No laila, um, ua makemake nui wau i kēia ʻōlelo hoʻohālike um, no ka hānau a me ka, um, ka hānau hou ʻana i loko o Iesū. Um, hiki ke ʻike, hiki iaʻu ke ʻike ma koʻu waihona noʻonoʻo, oh, kēlā hana nui no ka pēpē, um, no ko kākou ʻuhane, he hana nui, ʻeā, ʻaʻole he hana maʻalahi. Um, ʻae. Okay. A laila, ʻo ka mea hope, uh, ka moʻolelo hope uh, o Iesū ka wai ola, um, pili i kona walaʻau ʻana me kēia wahine ma ka pūnāwai uh, ma Sam Samaria. Um, a ʻo kēia ka hoʻomaka ʻana o kona uh, misiona, ʻeā, a kū lākou ma kēia wahi o Samaria, a maopopo kākou ʻaʻole i makemake ka poʻe Iudaio i ka poʻe o Samaria. Um, eia naʻe, walaʻau ʻo Iesū me kēia wahine uh, ma ka pūnāwai, a noi ʻo ia i wai nāna, a A, a laila, ʻano, ʻano hōʻole ka wahine ma kekahi ʻano, ʻeā, ʻano huikau ʻo ia, a laila, hōʻike ʻo Iesū uh, i kēia manaʻo uh, ma ka paukū 13 me ka 14, a e heluhelu wau. ʻŌlelo maila ʻo Iesū, ʻī maila iā ia, ʻO nā mea a pau e inu i kēia wai, e make wai hou e make wai hou aku nō ia, akā, ʻo ka mea e inu i ka wai aʻu e hāʻawi aku ai iā ia, ʻaʻole loa ia e make wai hou aku, akā, ʻo ka wai aʻu e hāʻawi aku ai iā ia, e lilo ia i wai puna i loko ona, e pipiʻi ana i ke ola mau loa. A no laila, a he kiʻi nani kēlā ma koʻu noʻonoʻo o kēia wai puna e piʻipiʻi ana um, i ke ola mau loa. ʻEā, ʻaʻole e pau ana ka wai, um, kēia wai ola a Iesū, uh, ʻo ka wai ka wai maoli e like me kāna, e make wai hou ana kākou. Um, akā, inā ʻimi kākou i ka wai ola, Um, a ʻaʻole e make wai hou. Um, no laila, um, he aha nā ʻano, nā hiʻohiʻona paha o ka wai, a pehea e pili ai ka wai i ka ʻeuanelio? Pehea ko ʻoukou manaʻo? A, ke noʻonoʻo nei wau i kēlā mele Hawaiʻi no no uh, ka wai a Kāne a akamai nā kūpuna. Um, a noʻonoʻo wau no kēlā nīnau he aha uh, nā ʻano o ka wai a no ko kākou kūpuna o, o ke o ka wai he mea waiwai loa a pēlā e ola ai a ma ke kino a inā ʻaʻohe wai i loko paha o what, ʻekolu lā? Well, iaʻu ʻelua hola, but uh, no, ke, no ke kino uh, ʻeko, ʻekolu lā a i ʻole hoʻokahi lā? ʻEkolu, okay. Well, me ka loaʻa ʻole o ka wai, pau. a ʻo kēlā no nā mea a pau, ʻeā? A, e like me uh, ka mauʻu ma koʻu pā hale. ʻAʻole, ʻaʻohe, ʻaʻohe ua no kekahi mau pule, a ma hope o kēlā ʻino, a kēia manawa, crisp, crisp, crispy ka, ka mauʻu. um, he mea waiwai ka wai, um, a no ka hoʻohālike ʻana i ka ʻeuanelio, pehea e pili ai ka wai um, a, inā ʻaʻole loaʻa uh, kēia mea, e make ana, a, ʻaʻole hiki. Uh, aia, aia ke ola ma laila. Um, he wai no ko kākou ʻuhane, uh, no kākou. ʻAe, mahalo nui no kēlā mau manaʻo. Um, ʻae, a noʻonoʻo pū wau i, i kēlā mele ka wai a Kāne, ʻeā, uh, kēlā pau ʻana he wai ola, ʻeā, e ola nō, ʻeā, no laila, um, ʻae, ua, Ua pā koʻu naʻau i ka heluhelu ʻana i kēia mau moʻolelo pili i ka wai. Um, he mea nui nō ka wai uh, i ka Hawaiʻi, e like me kāu i, i hāpai ai. Um, a he mea nui kēia wai ola ʻo Iesū uh, no ko kākou ʻuhane um, i hiki ke uh, hoʻi hou i ke aupuni o ka lani a uh, i um, ʻae, i maikaʻi ko, ko kākou ola. Uh, no laila, mahalo nui, ʻo ia wale nō koʻu mau um, manaʻo no kēia lā, no kēia uh, haʻawina o pili iā Ioane. Mahalo. Oh, no laila, e pule wau? ʻOluʻolu, e pule ʻoe. Hiki nō. Mahalo. Um, e ke Akua, mahalo iā ʻoe i kēia haʻawina i aʻo ʻia ai e pōmaikaʻi me nā manaʻo i hāpai pū ʻia ai nā manaʻo kākoʻo i ka pōmaikaʻi i aʻo ai e pili ana iā Iesū kāu keiki, ka mea hoʻōla, ka mea wai ola, ka mea e um, e hoʻōla a hoʻopakele iā mākou nā kānaka hana hemahema. A mahalo nui iā ʻoe i kēia um, hui pū ʻana o mākou a Me ʻoe ko mākou aloha nui, a me ʻoe ko mākou mahalo nui i kēia mau haʻawina i waiho ana, a i waiho ʻia no mākou. A manaʻolana e hoʻopili ʻia ana ia mau haʻawina i ko mākou ola i loko o kēia pule e hiki mai ana e um, noʻonoʻo a e hana pono a e um, pule mau iā ʻoe i ke, no ke kōkua. No laila, ʻo kēia ko mākou pule haʻahaʻa e waiho ana i mua ou me ka mahalo nui ma ka inoa o Iesū. ʻĀmene. Mahalo nui. E hui mai ʻoukou e nā hoa i kēia pule aʻe. A hui hou.